Mga mare, total, at yung laking eskwela de ang anak yu. Tara magkwaho tamo. Awa, sige. At saka ala ko muring gagawan. Magweting ko sana mga mare. Unang mamanuran. Sige tara magkwaho tana mo. O sige, sagulikunan ko detang baraha. A few moments later. O Maring Wena, ika na mo rin ng mamalasa ang pong mamiyene. O sige. O balasan mo na, tsaka pamye, umpisanta na Maring Wena. Sige. One minute later. Kasanting ko yata baraha. Pumuro na ako kanina kimbabutan ko. Ay, dyan niya ako, masanting ko naman baraha. Hey, yako antin dyan ining baraha ko. Sobrang bulok. Emo yata kabala sa Maring Wena. Ay, kabala sa ko la rin Maring Perlito. Kulang namong mabura na la rin drawing darang baraha eh. Uy, kini ni puro tsaka kiugsini. Kakutilan mo naman Maring Norma? Ba, talagang makanyan mga mare. O mugsena ka Maring Norma, pota, pamuro ko niya naman yan. Uy, kayo nang masanting baraho. Nanuya? Yan ba yung semo? Buriki yata ini. Tapos, kuldas king hari, ining ugse ako. Awa! Pemuro kepin! O, ugse, babaking hari, ining ugse ako. O, puro! O, ika na Maring Perlita, bagutan mo na yung panodas ko. Sige. O yan, hari. Uy! Todas! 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Oy, todas!